Kita terus baca buku Bertemu Janji Allah. Buku Bertemu Janji Allah, kita sudah berada pada bab yang penutup. Tajuknya pedihnya azab neraka. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Azhar Safi kata, bolehkah dia tidur dan tenang bila selalu membenci? Betul juga Azhar Safi. Baik, kita tinggalkan yang begitu, insya-Allah. Putarkan lagu Keinsafan Kerabat. Kenapa Abang Man Wicitra ada dalam ni ke? Abang Man Wicitra pun nak buat konsert katanya dekat hall. Datang, kalau berhajat datang, kita boleh temu bual di sini. Abang Man Wicitra, insya-Allah. Kita pun dah selalu pasang lagu Abang Man Wicitra. Abang Man Wicitra pun datang kenduri kahwin anak saya baru-baru ni. Alhamdulillah. Terima kasih Abang Man. Kita bagi fokus kepada tajuk penutup buku Bertemu Janji Allah. Semua cerita pasal alam akhirat, insya-Allah. 728 mata memandang. Siapa yang panas dia akan terkeluar jit-jit semut. Siapa sakit naik atas. Jit-jit semut, siapa sakit naik atas. Kita nak tengok siapa yang hatinya sakit bila mendengar cerita buku Bertemu Janji Allah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bab penutup pedihnya azab neraka. Bismillahirrahmanirrahim. Imam Bukhari meriwayatkan kebanyakan doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah, ya Tuhan kami, berilah kami kebaikan di dunia dan di akhirat serta lindungilah kami daripada azab neraka. Abu Ya'la meriwayatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkhutbah, janganlah engkau melupakan dua kebesaran, syurga dan neraka. Kemudian baginda menangis hingga bercucuran air mata membasahi janggutnya. Lalu baginda bersabda, demi zat aku yang di dalam kekuasaannya, jika kamu tahu apa yang aku tahu daripada urusan akhirat, tentu kamu akan berjalan ke gunung dan memenuhi kepalamu dengan debu. At-Tabrani meriwayatkan Jibril datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada waktu yang tidak biasa dia datang. Kemudian baginda berdiri menyambut kedatangannya seraya berkata, wahai Jibril, belum pernah aku melihat engkau berubah rupa. Jibril berkata, aku datang setelah Allah Subhanahu wa taala memerintahkan aku mengintip neraka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya, wahai Jibril, ceritakan kepadaku tentang keadaan neraka. Jibril menjawab, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala memerintahkan Jahannam supaya menyalakan api 1000 tahun hingga menjadi putih. Lalu dia memerintahkan supaya menyalakan 1000 tahun lagi hingga menjadi merah. Kemudian dia memerintahkan supaya menyala 1000 tahun lagi sehingga warnanya bertukar menjadi hitam pekat. Tidak kelihatan lagi cahayanya dan tidak terpadam lagi nyalanya. Demi zat yang mengutuskanmu sebagai Nabi dengan benar, kalaulah Jahannam itu dibuka sebesar lubang jarum, matilah seluruh penghuni bumi kerana kepanasan. Demi zat yang mengutuskanmu dengan kebenaran, jika sahaja seorang penjaga Jahannam menjelma ke dunia, tentulah seluruh penghuninya akan mati kerana ngeri melihat rupanya yang amat buruk serta baunya yang amat busuk. Demi zat yang mengutusanmu dengan kebenaran, kalaulah sepotong rantai ahli neraka yang telah dijelaskan Allah dalam kitabnya itu diletakkan di atas gunung, tentu akan lebur dan melelehlah ke dasar bumi. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memandang Jibril yang telah menangis itu lalu bertanya, wahai Jibril, mengapa engkau menangis? Engkau tidak mempunyai kedudukan di sisi Allah? Jibril menjawab, bagaimana aku tidak menangis? Justru aku lebih berhak menangis. Siapa tahu dalam ilmu Allah keadaanku menjadi lain. Aku tidak tahu kalau diseksa dengan seksaan iblis, bukankah iblis itu sendiri juga daripada malaikat?
Aku tidak tahu kalau benar aku diseksa seperti seksa Harut dan Marut. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun menangis sampai tak ada suara. Wahai Jibril dan Muhammad, kamu telah diamankan, tidak akan menderakinya. Kemudian Jibril kemudian naik dan Rasulullah pun keluar. Lalu baginda berjumpa dengan orang-orang Ansar yang tertawa riang dan bermain-main. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Adakah engkau sedang tertawa, sedang di belakangmu ada neraka? Kalau engkau tahu apa yang aku tahu, tentu engkau akan sedikit ketawa dan banyak menangis. Tentunya kamu tidak lalu makan dan minum. Malah kamu akan keluar ke masjid bertiarap kepada Allah." Kemudian ada suara yang memanggil, "Wahai Muhammad, janganlah engkau membenci hamba-Ku. Engkau kuutus sebagai pemberi kabar gembira, bukan untuk menyedihkan mereka." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu bersabda, "Luruskanlah dan mendekatlah." Dalam riwayat itu diriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata kepada Jibril, "Aku tidak pernah melihat malaikat Malik tertawa." Jibril menjawab, "Dia tidak pernah tertawa sejak neraka diciptakan." Ibnu Majah dan Al-Hakim meriwayatkan, sesungguhnya apimu di dunia ini sebahagian daripada 70 bahagian api neraka. Itu pun kalau tidak dicuci dengan air 2 kali, tak akan berguna bagimu. Sesungguhnya api itu berdoa kepada Allah supaya tidak dikembalikan ke neraka. Al-Baihaqi meriwayatkan Umar radhiyallahu anhu membaca ayat yang bermaksud sesungguhnya orang-orang kafir, kepada ayat-ayat kami kelak kami akan masukkan mereka ke dalam neraka. Setiap kali kulit mereka hangus, kami gantikan kulit mereka dengan kulit yang lain supaya mereka merasakan azab. Sesungguhnya Allah Maha Perkasa lagi Maha Bijaksana. Surah An-Nisa ayat ke-56. Dia lalu berkata, "Wahai Ka'ab, cuba tafsirkan ayat ini. Jika kamu benar, aku terima. Jika kamu bohong, tidak aku terima." Ka'ab berkata, "Sesungguhnya kulit manusia ini dibakar dan ditukar dalam sesaat atau dalam sehari ribuan kali." Umar berkata, "Kamu benar." Al-Baihaqi meriwayatkan bahawa dalam menerangkan ayat tersebut, Hasan Al-Basri berkata, api itu memakan mereka setiap hari 70,000 kali. Setiap kali dibakar, dikatakan kepada mereka, "Kembalilah." Lalu kembalilah seperti sedia kala. Imam Muslim pula meriwayatkan, didatangkan seorang ahli neraka di dunia hidup paling nikmat, kemudian dicelupkan ke dalam neraka sekali. Lalu ditanya kepadanya, "Wahai manusia, apakah kamu melihat kebaikan dan apakah kamu pernah menjumpai kenikmatan?" Dia berkata, "Tidak, demi Allah, wahai Tuhanku." Kemudian didatangkan pula seorang ahli syurga yang di dunia paling papa, dicelupkan ke syurga. Lalu ditanya, "Wahai manusia, apakah kamu pernah melihat kepedihan? Apakah kamu menemukan kepedihan?" Dia menjawab, "Tidak, demi Allah, wahai Tuhanku, aku tidak pernah merasakan kepedihan sama sekali." Ibnu Abbas meriwayatkan, tangis dikirim kepada ahli neraka. Mereka menangis sehingga kekeringan air mata. Kemudian mereka menangis darah sehingga keadaan muka mereka seperti jurang. Kalau dikirim perahu di situ, akan boleh berjalan. Abu Yala meriwayatkan, Abu Yala meriwayatkan, "Wahai sekian manusia, menangislah. Jika kamu tidak boleh menangis, maka buat-buatlah menangis. Sesungguhnya ahli neraka itu menangis di neraka sampai air mata mereka meleleh ke pipinya bagaikan anak sungai. Setelah air matanya kering, lalu mengalirlah darah sehingga melukai matanya." Dipetik daripada terjemahan Mukasyafah Al-Qulub
Imam Ghazali. Saudaraku yang tercinta, saudaraku yang budiman, aku berdoa kepada Allah supaya kita semua diberikan kekuatan untuknya. Untuk itu kita menekuni apa yang pasti akan berlaku di mahsyar. Saat tiada sesiapa pun bisa membantu hatta zuriatmu sendiri. Moga Allah memperbaiki kerosakan hati kita dan ditambah dengan keimanan. Maha suci Allah, dengan memujimu aku bersaksi tiada Tuhan yang layak diibadahi selain Engkau. Selawat dan salam terlimpah ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga keluarga baginda dan para sahabatnya. Wallahu a'lam. Tazkirah di sini Ibnu Majah dan Al-Hakim meriwayatkan, sesungguhnya apimu di dunia ini sebahagian daripada 70 bahagian api neraka. Itu pun kalau tak dicuci dengan air sebanyak 2 kali, tak akan berguna bagimu. Dan sesungguhnya api itu berdoa kepada Allah supaya tidak dikembalikan ke neraka. Wallahu a'lam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Habislah sudah tuan-tuan dan puan-puan.